मेरे लिटमस ऐप की रानी कब आएगी तू, मुझे राइट स्वाइप कब तक कराएगी तू, चलिया चलिया तू, चलिया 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 चलिया। आ गई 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 आ गई। तुझे छू लो इस कदर, जैसे तमन्ना को चूमता हो कोई, अपना खुद को दे लगाए। एंजल प्रिया का वेलकम भी करोगे या यहीं पे रुक के ताड़ के वापस भेज दोगे? Yeah, you're most welcome, AP. You mind if I use your loo? No, not at all. It's so there. This AP baby is so hot. खुशी से पागल हो जाऊंगा। See, हम लिटमस ऐप पे मिले जरूर हैं, पर let's feel like हम बहुत सालों से एक दूसरे को जानते हैं। Yeah, I am. I mean, I don't mind. If you want, we can treat each other like childhood friends. Like I treat Monty. Who Monty? Macho Monty. My childhood friend. Fuck! He's your childhood friend. Yes. But how do you know him? Please, let's not discuss him. And say chi, huh? And treat him like shit. Like we never heard of him, huh? Yes. I don't mind. I can call him Chi. And even treat him like shit. Hey, I don't even know him. He's a very cute who I even don't want to visit. Anything you want to add on? No, इतना काफी है। वैसे, तुम्हें कोई जल्दी है क्या? किस बात की? भाई, जो हर ऐप पे मिलने वालों को होती है। अरे नहीं, चलती हो मेरे दुश्मनों को। मैं वैसा बिल्कुल भी नहीं हूँ जैसा आप मुझे समझ रही हैं। क्या समझते हो मैं? मुझे शर्म आ रही है। बताओ ना। I can't. I said बताओ। I mean, just say. चीखो, चिल्लाओ, शोर मचाओ। तोता मैं ना कुछ ही पूछी। And then ding dong. तोता मैं ना कुछ ही पूछी। Nothing. I'm sorry. Sorry my foot? तुम मुझे ऐसी वैसी लड़की समझते हो? हाँ? चिल्लाओ, शोर मचाओ। अरे नहीं, बिल्कुल नहीं। मेरा वो कहने का मतलब नहीं, मेरा मतलब ही नहीं था वो। Please, I'm sorry. डर गए ना तुम? फटके हाथ में आ गई यार। लोग मुझे साइको जरूर बोलते हैं, लेकिन मैं हूं नहीं। What are you thinking? Your sense of humor is kick-ass. You liking it? Kinda. I promise. You won't. But you want my heart. For a picnic. Get it loose. A little more. Let's out.